Moien, da kommt bis eran, ech stellen iech ATD vir. Ëm wat geet et bei dëser asbl? Majo, ATD Quart Monde ass eng asbl, déi sech zum Zil gesat huet, fir d'Aarmut hei zu Lëtzebuerg ze bekämpfen. Dat heescht, d'Leit, déi betraff si vun där Situatioun, dass déi sech treffen, hir Erfarungen austauschen, doriwwer schwätzen, probéiere vläicht Léisungen ze fannen, sech géigesäiteg ze hëllefen an am Idealfall vläicht och ze probéieren, fir dat Ganzt en Niveau méi héich ze droen, un d'Politik, un aner Organisatiounen, fir dass do, dass een do Léisunge fënnt, déi dann e bësse méi konkret sinn. Déi meescht Leit kennen Tiers-Monde, mee wat ass de Quart-Monde? Déi ganz einfachst Erklärung ass, dass Tiers-Monde ass eben aarm Leit an aarme Länner an Quart-Monde, soe mer, dat sinn éischter aarm Leit a méi räiche Länner, esou wéi eben zu Lëtzebuerg oder wéi et méi oft an Europa gëtt, ebe Frankräich, Däitschland, Schwäiz, wou et och iwwerall ATD Quart-Monde gëtt. Firwat ass de 17 Oktober keen Dag wéi all déi aner? Do kämpfe mir géint den Aarmut an preparéieren och hei esou vum August un esou Témoignagen. Da gi mer ënnert déi aarm Leit, also ënnert déi räich Leit an da liesen déi vir, dat si gesi wéi mir liewen. An datt mir och dergéint kämpfen. An dat am Kader vum vun dann dem 17 Oktober, do deen internationalen Dag géint d'Aarmut an d'Exklusioun, hate mer ugefaangen Questionnairen ze verginn un Jugendlecher, déi iwwer hir Problemer, déi se ausgefrot hunn iwwer hir Problemer. An do ass, hu mer gemierkt, datt de Besoin awer do ass bei deene Jonken, fir do vläicht nach eppes weider ze maachen. Do hate mer iwwerluet, fir vläicht esou esou e Grupp ze maachen, wou wou Jonke sech dann treffen. Dat kënne Jonker sinn, déi selwer vun dem Problem vun der Aarmut betraff sinn, kënnen awer och, mir géingen eis wënschen, datt do och aner Jonker dobäi kommen an datt do en Echange géing entstoen an och vläicht, datt een Aktivitéite virgesäit, wou déi Leit sech dann treffen, eppes zesummen ënnerhuelen a sech besser kenneléieren. Hei gesitt der d'Maquette am Holz vun der Table Publica an dass se 2005 entworf ginn vun Familljen vum Véiert Welt. Ma mir treffen eis eemol de Mount an dat ass den éischte Samschden am Mount an wéi gesot, mir si frou fir all Mënsch deen eng Kéier laanscht kucke kennt.